Gokta de. Pol pol gokta. Aso gai, aso gai. Yes. Oi, ye ne na. Yor atu mun kusi hamun si kumado to. Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Yoyo Amyomsa! Zindabad! Yoyo Amyomsa! Zindabad! BJP! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Yamar Karbak! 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 Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! BJP! Zindabad! Pema Khandu! Zindabad! Pema Khandu! Zindabad! BJP! Khandu! Zindabad! Pema Khandu! Zindabad! Pema Khandu! Zindabad! Kiren Rijiju! Zindabad! Kiren Rijiju! Zindabad! Yoyo Amyomsa! Zindabad! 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 Narendra Modi! Zindabad! Ni ka pama ni mere dong. BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Yamar Karbak! Zindabad! Zindabad! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak! Vote par! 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 Yamar Karbak! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Jitega to jitega! Yamar Karbak jitega! Vote par! Yamar Karbak! Vote par! Yamar Karbak! Vote par! Yamar Karbak! Jitega to jitega! Yamar Karbak jitega! Jitega to jitega! Yamar Karbak jitega! Jitega to jitega! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak jitega! Yamar Karbak jitega! सिग्नेचर है। हाँ। साइन करना है। Ganan sin emergency ja taken ja. Nang yam sa sa cakap sa do, duni sa pa sin sa do, la nom aya gam ba jito bai ko. Nona aken medupe, program em inne, ana bima pe medupe, karon ngunu ege program em short bai, mola si onsol tape ngunu, dukung dupa pa agi ngunu, mola me mane ngunu si next gathering ko ipe lage, nule ga si doge program e, abi bana me, ngunu si asol rally ma, oma ai, rally di bolo tu, mule si do ala to, si do tu ngunu except yom sa sa kune yom si do si, no mule tat tat laka, si yo except yom sa sa kune, gamba lok ama, darak ama, liri mo ba ama kai, si especially yom sa sa kune. Ana kate, mo yom sa sa kun sokem tu, menton sa kama kut alu se tu, meda kote ta, si do program sum, kamba to le, ako ani ko, ane, ai, agum lok ako ani aja. Si do program si, are si de mu ba ka. Tong di short time lo mo panam lai. Ebin me, si do, so jamla sin, mane, ngunu, mentom ya si sika kuma, itom ya si sika kuma, mule setting we he. Ebin me si, especially, agong ko mendem sin, no kamba sa kunom, menam me mendu ne. Karon ngunu yom sa si tu ija ome ote bela sin, si mule se me se tone kai. Ane dila lo rege sila, oke tu wa mu record, rege sila, oke mong mondol president tu overall i, itu kutu mu ai. Ebin me nonu, so ogo sin kama, ebin me, so non nem silo ge maintain sa ogo mo, circle soke karbar goi maintain deku, mane overall circle soke ai. Ngoge, ngoke yom town headquarter, oke, Lipu yom sa ai. Si ekta 400 voter besi kado ai. Situ ngunu sa luk tu, lead bela de, lead lai jado tu ai. Yom sa 35 polling station ai. Si lead la do tu, aken mudu pa, atir ko alo, mudu mo ko mudu pa. Kalau ija ngunu, yo, ngunu tu kado tu, lead he, ngunu mengke sa kama kai. Oke, overall, ngiya mendu 700, 800, 500, lead do bom do ko, circle chung kai. Ebe tu ipo mare. Kalau ngun sing kadu, oke, non sing kadu dape. 700, 800, 2700 besi soke, voter sok tu, 700, 800, oh, lead po do be dai. Ebe sing nonu, wrong message be tato laka, 700, 800 lead imom de kama ke, ai, si, ai. Non mule jen ti de du. Ibe 2700 lo ke, erko ngun ngi aja ko si de kuma so ai. Kar me tin non si do si kadu pe. Circle ke ngi nyum si tu ai. Ye ngi ya ama, mowa ga ane kama, olo ga ane kama tu. Ebin me circle ke hisab lo ke, ngun tu si do si ngi ya, remar ka tu ai. Kar mulchi, en mulchi yom sa circle ke ai. Ebin nom sum chok ka sen dola ka, darak jila no sin, oke, madam, MLA madam no sin, ai kat laka, muluk si aldon ke ai. Ebin tu mi kisa kama ke no nai. No ame la yom sa be, kotom bagi, kotom bagi, tadu ai. Lo liroba, kotom bagi, kotom bagi. Liroba sin, aja ne reme to la ka. Report mu la be sin do tu. Alo sin be sin lead mare. Alo sin be sin lead, imom de kama, oke, darak tul sin ila mare. Ngi reme to ne kata. Har basti lo, har dolu lo, ngi re tu tu ai. Ega be sin ne mo pla, ngi re na muna ngi na no nai ota. Be si lo sin don kadu, be si yom sa, circle ame lak sin. Sok apa obat aku ma, akhir ome ni mama. Ega don kat laka ai. Ngunu be, Doctor Madam ngunu be tu mensai kama, ngunu ija direct madam, yadi ko sini ngunu durdi, ekda nok ke pura. Munyi ke renda reba dulke. Emin ija si satu putre ta ngunu seka tu hino sin sabolo sare. Ngunu yadi ko complete ko ngunu be ija tangka tego kami be sing hika ma mung dai. Are, o kama pola. Nyi go brin ne nyi rek man kat ne. Ai, ebrin ne ija den nenge ba go ija solo sim nendu. Be ako kelo nendu, nyamar ka bu nendu. Ija sim be bason jir nendu. Be Reverend Paul da neme namsaj kato. Agme. अच्छा, वो जब निकल गया, उन थोड़ा अच्छा लगता है अभी, शांति में रहता है अभी। अरे, मैं बहन जाने में तो बात तीन बुत रहे, तू इतना पैसा दिमाग के ला रहे ला, ओ, तू बरे। ओके, मैं गाना था, मैं तो तीन रिटर्न बिका। एकदम तो मतलब है, नहीं तू देखे। मैं लेने पर मैं बका, आगे इंक्लूड देने का तू, ओ का मैसेज मैं, तेरे को बुतर का माला, सिमस का, वो, आगे पर मैं तू, ज्यादा भी नहीं है, 238 buta bini. Ok tu alril pe. Me kima ka ngokem aidone. Ok. Ani go si agong ka du ngo da bil mendu ngo da yom sa lasin ola sin. Koju ki mera nege banyo. Ngo jama betar nam nam sin bor holik gela nonnam ka tom re. Ina si jam ya du na. Nonnam nonnam jab du ka gela nonnam dolu ana bon sen kumanam editing awok di sen kumanam nonnam ka tom gela asina apu ka marmon dum du. Ekam na sin non ensen si tola ka ai. O kagan ka gela sin si jago ka nama gobre. Ala noi ga ala go biswas nam go ngi go ka tola ka, taka tola ka. Non engki siru tola ka, meki siru tola ka. Menam runam tette politics yo du ka. Oke, sira sin ngoren erga maso BJP patang gat la ya sala retek sama ko. Ngotu sentok kuma ala sekolah nge nama la aku nama. Ngoga ngiya menji du. Silo Yomsa GP sine la. Akar Yongkam GP sine. Bolo dagle na declare ta do. Odo la ka. Ekuna. Anu la go sin atuare. Kaya go bola la lo gari ya re no. O kanya ku de go la re no to la ni no. Ike ta miya sin hai ne kama ka. To na sini la sin hai ne to bodo bada kama. No la sin apu bodo doba to la ka. Aram ba mun to la ka. Ngiya men na mendure, ngunji pidun ka, ngunji pidun ka, nerure. Agam la sin aja ya mot ka, agam ay la sin apu gam de pidun ka to la ka la. Ngunu pas de ngunu hari ne kara ya ngo besi besi menji tama 50-50 do ai. Oga age la son piche la son agam ko menji tama age la sin piche la pas 10 butar ka antara siri ko gai la sin ya la sin na. Ise ka do ngo sin da ate ga de ma da ami gai de de ga menji re ai. Ngok jega da, ngok jega ese ki Lidung Roja ki jega, director Taga Roja jega ai. Oke, Jesu former president Bina Roja jega. Moka tight tight. Tight la sin MLA lok den, nam ko ni du kai ne ne. Adu pe besi ja ami dem taka ngo Kamba Upper lok ke ZPM ngo Damli niri ai. Em me nun nam ne ngun ge tolo hala ni gat ge menji nama Yomsa be ni kama amla report em jidu. Lekin ija hok ata be party hon na il doge hi party hon na hok dut la kam ne. Het na ni ko tien ko member tu. Bahut kapi hai. Ok, mana kendo sin bolo 10 tarikh ko Itanagar bolo be ngun ge MLA Hotel Y International bolo party ji doge. Ok, party kon ge candidate sin a party ji do dong. To bhi report am pan me party ko na tu gathering hai bahut kam hai. Ngun ge tu ekdam 2000 share len me dukh ka ma ba. Ila bolo agum bolsin niye, ngecha nge bolsin, agum bolsin hajar nge ko bhi niye ye tu. Aise baat hai. Em in bolsin nunam ani ko me dona, kojo askoda menge ba, ke ba, thesis men don. Bolsin kaka nam me, ke niye besi abato, bolo. Ok, ho atu na sin hoko, apayar ba mu ke dolu lo sin, ani ko class 10, 12 pass ke lien ne ke, dolu lo rak ne ka. Lekin bol kan me university college ke omega de, pura mu ke ke abur kar de. Bharatiya mune boli ek to. Bahut gera tikta me. I mean, me, ngo sin kan me, ngo munu communal me, means ka ma al dom ngo kar ke. Ngunu, Yomsa dolwa, Likar Raja dolwa, ngun de MLA ne, ngunu MLA payam ne, yo bi le di, an tu ngun de confuse sa kama. Kam de MLA tu, no 60 MLA loka. MLA tu am ne, ai, worker gada, ngok MLA tu ble ne am ne. Government do elit tat na be, elit tamana be. Chief Minister, minister ka dapak ton be pangma tat na be. Em la muli edu. Ngun MLA em tu Chief Minister alo la declare jika, MLA em nun molet i toka ngo minister post em reserve em jika. Kella bol Sona men, men kamu Deputy CM, Finance Planning a mua ba du. Nasu neriga mua, ba kello sin bolok. Wa international ka party bolo ai mo go. At na ka mengka ngok ka blessing am ngo nyaman ne hi jidra ka. Ok, ijala sin ngo MLA lu tilo ka nyaman ne ka pagya doko. Aina sin ngo nyaman ne ka pande wale ji ko amna. Bol sin ke ni mengka. Guna ko MLA ke tu ai, ngunu ke dia ta. Ok, ija nigat MLA ne development ima, development ima amla, nigat party ngonna yaka jab du. Jega jega lo, nagan besi mel na nas besi igla yedu. Nyaman development ima, ta yali yali ba tubla nanga ta yo kube ai. Yom sahibum, ok, darakam kambam, lirmo ma minaka du, ngo hokta ke mala sindu nakwe kanam du. O hiji gani ogo, nyamar ga development in ma. Nun ga ija higi anap dolu tu amas hemma ba dolu ring dolu ni ila ba itu pa. Hen ga di kawas ba na de to kangam du. Hini Kamba tolo. Amera 5.5 crore na 2-3 crore na memma ba. Kamba tolo hini ni kenge hok March ko. Poisa lipunam la. Kamba tolo school tolo, Kamba school tolo. 13 crore wala ka lipunam la. Tolo Lobon Heritage Camp Center amna 10 crore wala ka lipunam na. Ok, ta ADC office amne mini secretariat amna 10 crore go liptu. 33 crore go Kamba to liptu. No yang sa ADC headquarter, ADC office am modo mini secretariat amna 10 crore go. School am 10 crore go. 53 crore. Ok, Lirmoba school amne 10 crore go, 63 crore. Lirmoba, Yomsa to Lirmoba 10 crore go, 73 crore. Kab MLA 10 crore go jum padu. Nyamar itna 100 crore masa go nok, 100 crore, 200-300 crore lo adu pogo ani ani katam hapta yamne. Egu mel development ima andram mai. Alone sin minister yom yadaba ye, mun ke MLA ala si minister, jabolo kokibol hi minister lama sake emna minister bema epa. Pema Khandu ke mu akilo datu, top 10 under lo mu datu, ok tu mu yo bila sin Allah post ko paye. Emna mun ke development yo mo imasa. Munu ai poisan kam maiso, mun development dorkar yalo ke. Him itu ka dem alu ipu mola, ok iman amlok ila, central scheme am ne muam mun atin development im na ka. Ok, MLA le adi SIDF am nang katam ne ngunu. Aya nang nam kato boda mulik dok ba. Aya nola lok pata nola lok momen la liker lok family lok mun ko orto berula ke. Opposition da kam le to na ka. Endun mun pa to na ka na mo menjit na. Ngo ka MD dolo tenun tadula pe newly ngunu acquisition ipa, mene ke ni ija 3 years duai. Ai na ngo MD dolo te ngo ka pura MLA ka sab ne pule. Pura oka kema kema sin 19 alo ADC alo ADC na ngo six boy tata pura ai. Ai na ngo MD dolo te 27 boy dada do. Utalai. Ai pura solid MLA na indu ani saksa banyu na indu ai. Badi rasa or badi na nin banyu na indu ai. Agam sin clear ko ngoro meni dungun mana. Oka ako na ngoi ka family ja ayam oka sin MD alo ngoi family ayam 57 ko bidu solid bindong na kai. Agam ngo meni duna. Oka lastly ngo ani ko nana meni dungun ma. Anya ma ada nana ngo kumdu na ala na ole ko duit na mai. Ngo anya ma president na gabo nana anya ma ada ngo respect lo meni duna. Anya ma ada ko da sab ko meni bai. MLA madam no, MLA sir ne ngo ka bela la bar man discuss ko ka. Tara ba ni no kuna ada tuai. Abi nama anya ma ada no opu ka putta lo te nam BJP government anya ma na facility ti pai. Government abi nama nirawa dan sing request do na no ni ma ada amon sin anda tadi kai. Ija lo ke ile la munu sin meeting sitting idi de mare. Munu ke ija BJP lo sin irem ne margdarshan Oke jaga jaga lo interaction inam lega be atir atir be dorkar kama. Pocket pocket lo, Shakti Kendra, oke BLC, Panna Parmuk level lo ngunu agom em mengkam sili re. Oke, yomsa sok regan ga dem sinaga, ngunu atir remong ge la ija kam inam dorkar kama. Ija ngunu, ayu ge jaga lo, ayu ge dolu em ne, ayu lo ke duk kosto ne, edi ko kado de, ege ngunu mengkam latom sila iplai do. Oke, ege ne ngunu ge leader em kobor ge la, obe ngunu finishing touch iche de. Ija ge Modi government, BJP government, oke, ngunu local MLA, one development gi pala nam de, ege mengkam sila, oke, ngunu ge duk kosto, aken aken ge namelo one duk kosto kata do de. Ege mengkam sigre la, ngunu, alle be, so BJP government nem modo bila juga. Oke, 27 Liroba constituency oke, edi ko, yege segment lo, ate aru be vote party, ege special prize jire la, DCM sin announce ge nam ke. Ebin be naru ayu jaga ne, kadik be idola suka. Ebin be silo ge madam no ke, yomsa son interaction program lo ke sign nam nam sin on behalf of Mandal President isab, yomsa saku isab, mo ke jalam mendu ne, em nok agom tagap nam MLA to Arunachal level lo ke ke agom narum tagre la, na akere abik besi di manam chance kado. No bin na serious ba, no ati ko indo di, diary ba la, ejiru ba ka, em election somoy lo, nok laga ba, sitir turtir ba, ine gadam ne. No namelo aram ne, ok, ogo go duk tekri go karam, ogo ke la la, kasen tasen em ale riru tola ka. Em leader laga ba, election lo ngok engkanam ba, soke public voters ya de, sidin turdin ba, al dolu lo, asa buriang bumin sila, ki ke aki are bumin sila, ma ngok reka ro mela, serious ile do. Em ile ne gadam ne, nomsin serious ba lagre le tola ka, aya ma ba, ati bo to donam te na ba ram sing mo ile la, isi ko la sin, dolu dolu lok anyame gade research in dodu, ebin ma ngo edi ko jipa de silo kilen tama amin gade not la abedu ne, oke jita na pemuin gade sin ngo men jitola ka, ngo egap lare, egap lare la, MLA ne la madam mun ne tamlu ji lare sok gatsi ar ne, ekdom akri tarbu la government jitola ka, ijage duk teklif la, ngunu ge dumpu asi deu ba muil do somoy loke jigur menggur nem. Ala ngo sin jito nape. Ijage soke panchayat leader. Edi ko ngunu ge elected BJP grams kado de, oke ngunu official BJP loke senior members, silo si party convention senior members ke aminem ngo tapa itu, ok inam ga demne ngo as a mandal president munne party with issue re. Ebin me mayo ngunu ge state, bolo ngun DC meeting lo sin state president do gala, egam ne ngunne mentom lika, ebin me munne party whip jari gela. Ye ngun kudi BJP party lo rema re ne. Munne ne BJP lo ke munu ge active member disqualify iku, ebin me munu gram basin ikumare, jila basin ikumare, party worker basin ikumare, senior basin ikumare. Munu ge complete party lo ke ngo ke lago men lasin complete kotom tadu. Ebi la ijala sin mudi mudi na go kama de dolu dolu loke ne ngo ZPM yomsa nom sin request done no sin mengge ka ngunuk soke gram remun na kar kon sin party whip issue ido kor mengka toka si ngoke baju GPC, aker yonggam kadai sin mengge ba ligom yonggam ebi no kokal lo lo doyu ni tom kar de la. Ijage tu soke gram nenne ga demne officially oke jaga jaga lo naru member du 7 lakh be 5 lakh be lakh la nendu ala. Ija lirmo ba mo ko kep kep lo tu gram ga demno 5 lakh, gram ga remo 5 lakh gore mom tu. Ngok mun ma ijage munu ga BJP lo ka adik bere ne ga si serious ba. Ayu ge future em, ayu status em, ane pela mun tette la ngo mudone, ebin ma ijage nendo ne ile ga desin, kokui lega ba mukur mojuri la ngok awan to yu molu ma mule la, akur la nok sin red na pa mudone, ebin la ZPM yomsa nom sin, oke ZPM dara, oke kep kep ga dem sin ngo request done. Non lo gam ne ngok whip issue ro kokui ba non sin ani ngo inform iji kat ka, munu mukur nang go kare, mudi nang go kare, munu party lo agare la, alle breli ke dobe. Ngok kato te me mun, 90% te mens kok mo ke FPI. En me ngo mente, IMC mente, kit be mente. Ngok kato to lo FPI jare ke si ngok kok taru kuai. FPI na be ija ngok kato te mens kok mo mun 80% na kai. Mo tare ko menda ni. Oki tu ko mengge ba. Silo meo dimag loke kam loke. Mane mengkere la jiti pe lage. Leko ui nimag loke ito. Paton ne likton ne o jiti to. Ijak si kolom loke, dimag loke, menam loke, ak mai lap ko loke la jiti re. Ega mengkere la, nonu ngunu ajenem den ijak somoi so, ijak ngoke so tabai takom sin mengge ba. Aloga yonggam katai ge mane GPC e. Mugai be direm sin Gandhiji ge ngunu niyom lok inda juka. Ek tapor goji dam sin soke somsegon em ya jigel dui tapor cita be ke nam lo kala juka. Oke, baki din lo da ega sin abjai ko mare. Anu apa tola ija murid ka nono si likar ge ronya ge ma deportan sin tage balaka. Ko jumul paman lok sin kare ku. Likara sin ngoi gija kan ma, munu 80% elmen daka. Si action retire ngok magi pagi du tu. Acha, muka baje se ngoka si gali likar munu muli anu ga reben gadela, ija alim ne gadi idum hin ma. O gile lija barabor dola. Ai. Egam sin, oke, sumana ni bisi anak sin ire. Egam muhit ka. Oke, ronya sin ija menge na menge. Renne rebe sito. Ere ru ke lasin ok ake nani achanak menne karam sin. Egam sin meka ado kude, edo nengka. Ek laga be, egam ngo alogam sin ani si repeat la mempa jito ne. Oke. Silo, yomsa sarkul gam tu si daglen daglen nang menge ba. Oke, be ani ko Kristan majap serious ne kate. Sars lo ija dunia tu, ai. अच्छा, जैसे कि Birmingham ने mun betu khattur MLA के लिए lekel wesana. Suppose mu ija Kristan serious nam laga silo si ija sar kuta, sar jab du trela. Ebi lena si sana si sadu kupe. Ege kat ka, ija nok soke kat ke lirmo ba ake ne tu nela si nendu pe, nema la si nema du pe, kamba ake ne jabe ko tok du pe. Ke betu si ni ke ba ama, oke ngok ake ke sin, ayu ke ngoi ke mana butar ja sin, 25 ko bido neng kai. Igre 15 ko sa kuma bidu tu. Ngok ake ke sin, ita nogo alo ke renne, ega meka to. Ebi rem no agum ara du du, koke du du, oke si dun ga sung kaka to. Kagre la, या 500 होने से नहीं आते हैं, 3 को 9 multiply में कितना होता है? 15 में direct नहीं होता है। Ebi ram, egam no assessment nam soksin la la re. Aram be. Ebi ram unu ko long bang hoga population कितना है? 2565. Ebi ram, 2765. Ija ar kon so 2800 reku. Om no direct eke ko unu mane ni ake bolo aum ko basa कितना होता है? Ebi re, dopara, si dopar dopara ni madu dai. Eksin mayung mending menago. Olaga ba ngunu, ngoi de ngi e, no, madam no si mut laka, ajeng ka de kamba tong naga no si takap to laka. Ngoi ngi e, asli ye de, egam semin sinam naga ba. Ingkai ne mado ba. Ni ge menam do yem tamado ba. Ulta pulta menam, tolo laga makum mene ulta pulta tamado mugela. Ngunu si, madam no, Nigom saram sin, MLA Nigom saram sin, sato ba. Ma no saram sin, sato ba. Ngul ngen intake la so duting ngul garam. Ngi menam doyum tamaram. Si doyu kat ke ija si tal dukom. Bo hok jato de yel bolom takren la. Ngul ngen sokka ngul doyum tasire. Bolo mulu ija doyu kenam. Ni ke be kedu bolo. Opposition kedu bolo. Be tolo agum lu ane kisi nung deko. Sokka tan kakuma. Ake mo jin sokka tan kama si purely nongi anyong tu. Emi nama, sini gachi tabong alona, akan asna puk pajang mesin. Erjamo, mude do mude, ngunu program iliga go. Si. Eren mo kasen tuka. Ema bolo de ko si ngaje ngaje de bolo, bol sin dopurti mulo de. Pil bol sin, mana munu lo de mana sin, takata do nan lo de. Emi lela, ija si kat ka. Ba agom, o jatu som muna agom lo ane jasi nyung tu. Munu nye tasi nyung tu. Munu ngom sa sa kul nye tu, baru ka menye tan ka kuma. Ija si ayu de, purely ayu tan tu si tu. अगर मैं munu उसको ये करने के लिए, माहौल को हम लोग create करने के लिए, क्या? Okay, nonam sok thank you ni dula sum mendu da, sum spirit sum, sum menam ngonam sum. Gabara juga ija loka, ija jaga gasi ka kuma, ngunu ga 20 days go nyumku gasa, April 19 lo ngunu, ogulo April 19 lo ba ngunu suma sinapuk sum gabara juga ai. Ija naru member ge ba, obi sadu, obi masa adu, moksi yei mento me, si last meeting ni kun pa, ija ngunu BJP em jitai nam laga ba, BJP ticket dem pale la ngunu ge MLA sir adu ku, alo ne nomination file lam ita du. Ogi du so ngunu, silo ge Kamba ga de agom mendabam, silo ge ngunu so ke gram ga de ge ngunu ge dolu dolu lo nyi ga de agom mendabam, ngun taga taga pe la sum agom sum ngunu, al dolu lo spread jitoka, ija ngunu si rumor sapar ko kadu, sipo sapar ko kadu, aga bidu, aga bidu, aga bidu ela. Even ngom ja si mendu ngom nyi lo du du to ko, to NPP lo join la juga. BJP aro ko du to ko do ita ko bicha ko to bolong tu padam de ngo sensi ma ai. Agam si rumor ipa lagi mana si mun mengke ma ida kom agam no na tama bistoka.